Aap, tassa kinngusaqattaartussat angutit inersimasut piareersarput. Uani aallakaatitsigimmi suleqatiga massakkut Pikki apersuiniarpoq. Ja, apersuinissatsinnik periarfissaqaleratta. Neriuppunga nipeqarpaluppoq. Tassa ullaaq manna arnat 20-34 akornanni ukiullit unammimmata. Siulliulluni aallartittoq nikorfaqatigivara aamma ukiorpassuarni qaannamik timersortartoq Angerlaq A. Olsen. Angerlaq, qanoq-rik? Ajunngilanga. Massakkumut ajunngilanga. Kisianni taanna suli toqqusaarlunnera ingerlavoq. Sapaatip akunnera pingasut toqqusaarluppoq. Taannartaa ippinnerujussuarpoq. Ataasiakkaarlusi unammigassi tamanna qanoq sunniuteqarpa? Taanna ajunngilaq. Kinngusaqattaaratta aporfiunngilaq. Qanorippa unammiffissi? Ipertoorujorujorujussuuvoq. Arlaleriarlunga imaat kinnguleraangama naamakkua amiilarnat. Ukua taakkua sissami. Perajuit. Perajuit. Aap, taakkua imaattorput, qanoq oqartarpat. Soorunalimi ajunnarput. Ipeqarnermut. Tassa aatsaannguaq aamma paniit Ivinnguaq unammeqataavoq, tapersersullattaavoq, immaqa Kaalera saneqqutsilaariarlutigu. Aallakaatitsiveerannguarput anginnginnami. Kaalera unikkallalaarniassooq. Tassa una unammiffiusoq ullumikkut silagittorujussuuvoq. Paniit Ivinnguaq aamma unammeqqammivoq. Ataatsimik isigalugu qanorippa siornami naleqqiullugu? Soorluuna makittakkani iluatsinngitsooqattaarai takusinnaasara malillugu. Ukua saamimmut talerpimmullu periartagai arlallit takuakka makinngitsoorai ukioq manna. Tassa aatsaaginnaq siornarnit naleqqiullugu. Taannartaa uggornalaarpoq. Kisianni tassa unammineq taamaattarpoq, nikeraannaavittarpoq, assigiinngittuaannaavilluni. Silaginnera arlaatigut aamma iluaqutitaqarpa? Ilaana, soorunalimi, soorlu peqqinngialulluni taannartaa iluartorujussuuvoq. Aamma imaallaat soorlu nukitsinnut iluarnerussaaq soorlu. Qiianata taamatut. Ja. Ippassaq unammigassi aamma pissanganarluinnartumik ingerlarsorpusi. Pissangaqataavugut ippassaq. Normu to-nngorputit pilluarillu. Qujanarujussuaq. Ingerlaarnersi naatsumut parrunnermi. Ingerlaarnersi qanorippa? Balancera taanna aamma tiguni ajuliivikkakku, tassa aamma nuassuarnikuugama ila taanna peqqutaaqataalluni. Imaattoq. Taamaattorli kisianni akiuussuataarpunga. Ikani uterluta qeqertannguit nallerlutigit. Sanileriileraluarpugut. Tassa imaalluni, nå, ajunngilaq. Taakku suli tassa tamaaniippunga en-to-llu akornanni. Taamaammat nuannaarutigivara naak imaat maangaliivilluta juuni tamangajassua tassa napparsimagami. Taannartaa soorunalimi uggornarujorujussuarpoq uannut. Imaat maajimi aallartilluarama. Ima sungiusarluta. Taamaammat juuni qaammat pikkunanaarpara naatsorsuutiginngisannik sapaatip akunnera pingasut napparsimallunga taamatut. Taamaammat tassa malunnarujorujussuarpoq, pinngortitaq unerisimannginneranik, immaqa sineriak tamatta immaqa eqqugaavugut. Taava aamma saniatigut uanga sapaatip akunnera pingasut tassa peqqinngillunga taamatut kinguneqarpoq. Tassa immikkut maluginiarneqarsinnaavoq ullumikkut ataasiakkaarlusi kinngusaqattaarnermi Nuumminngaanneersuugusi tamassi. Immaqa aamma naluttarfeqarnersi iluaqutigilluarparsi. Assorujorujussuaq. Arfininngorneri tamaasa naluttarfimmiittoqartarpoq. Ukiut kaajallangajaavillugu. Soorlu aasaanerani tamatuma nalaani soorunalimi unikkallartarpugut. Kisianni ukiup sinnera qaammaterpassuarni tassa periarfissarput taanna atorluarneqartarpoq. Taamaalillutik aamma meerartagut mikisut takusinnaasasi naapertorlugit Allat soorlu Qaqortormiut, Ilulissarmiut pakkutaqarrattarput meeqqat mikinerni. Nuummiuaqqat taakkua imaat atorneq ajorpaat. Ilaasa soorunalimi soorlu ukiut kingulliini pakkutat taakkua meeqqat mikisortatta atorneq ajorpaat. Naluttarfik iluaqutaangaarami. Naluttarfimmi ila imatut sarfarusaaginnavittarami. Tassa taakkua meerartartut mikisut sungiusarusaartaramikku. Immaqa siunissami sinerissami imaluunniit illoqarfinni allani aamma naluttarfeqalertuuppat unammisartunut iluaqutaassagaluarpoq. Ilaanarujussuaq tamanna imaat. Ilumut taamaappoq. Iluaquterujussuussaaq sinnerinut tamanna. Ja. Angerlaq suli tassa ulloq aappassaa massakkut unamminerit ingerlammata. Ulluni tulliuttuni qanoq eqqarsaateqarpisi, qanoq neriuuteqarpisi? Soorunalimi takutikkusutarput, takutissavarput pisinnaasarput, taanna takutitsilluarusunneq. Taamatut aasiit ingerlassaagut. Angerlaq Olsen, qujanarujussuaq taamatut piffissaqarfigatsigu qularnanngitsumik tusaqqikkumaarpugut. Unammilluarisi. Qujanarsuaq. Ja, taamaasilluta ullaaq manna arnani unammisuni tassa Nuummeersut unammimmata sisamat peqataapput, aatsaannguaq tassa oqaloqatigivarput siullersaalluni arnani unammisoq tassa Angerlaq A. Olsen arnat 20-34 akornanni ukiulinni unammeqataasoq. Tullinnguuttut tassa angutit inersimasut 20-34 akornanni ukiullit piareersaqquneqarput, tassa kingulliit taaneqartut malillugit Marco Rasmussen Carl Kleistilu taaneqarnikuupput. Tassa oqaatigisinnaavarput aamma qaannamut unammersuartoqartillugu nuannersuni tusagassaqartaratta Carl Kleist ullumikkut inuuissiorpoq. 22-nik ukioqalerluni. Taava aamma Tiniteqilaameersoq Simujoq Boasen 11-nik ukioqalerpoq. Inuuissiortoq pilluaqquagu. Taavalu aamma katiffissiortut tassa Ilulissani peqatigiiffimmi ikiuuttut Rita aamma John Jensen ukiut 31-nngortorsiorlugit katiffissiortut pilluaqquagut. Ja, piareerluinnalermata. Paasinialaassuarput sorliunersoq. Tassa siorna unammisoqarmat normut puttasumi saqqummitinneqartarmata ukioq manna suli ikkunneqanngillat, kisianni aaqqissuisoq oqaatigivaat ikkunneqarumaartut. Tassa maanngaanniit takusinnaasakka malillugit. Angutit 20-34 akornanni ukiullit ataasiakkaarlutik kinngusaqattaapput. Normui takusinnaannginnakkit kisianni ingerlarsortupilussuupput. Underfører ila. Anersaartuungajavitsigit. Tassa massakkut angutit 2034 akornanni ukiullit ingerlarsarput, maanngaanniit normui paasinnginnakkit. Nå, uunga. Aap. Massakkut. Avalleq Qaqortormioq. Aap. Tassa massakkut isigisarput Marco Rasmusseniuvoq Qaqortumeersoq. Tungitsinnut qaninneq Carl Kleist Nuummeersuulluni, tassa ullumikkut inuuissiortoq. Massakkut nuisavoq Marco Rasmussen. Ila. Kaali, Karl. Nuumminngaanneersoq. Aariammillu siukkut. Aap, arriitsuaraannguamik makippaa. Assimi anginermi takusinnaavarput Marco Rasmussen, talerpiata tungaani naqqani takusinnaavarput Karl Kleist. Aap, Karl Kleist ila. Aap. Sissamut qaninneq. Paatip killuatuarmillugu. Illuanullu. Kusanarluinnartumik makissutigai. Tassa, taakku tassa. Naa, eqqarpassaarpunga taassuma. Unamma. Ano. Uutta ila aalutus. Unamma ippa. Ha? Nå. Makiinartoq. Naa. Misilinnikuugila. Aap, Karl Kleistip tallit paarlatsillugit paateqarluni. Torrallagillu makippaa. Illuanuussanerluni. Aap, Kaali. Tallimat arlatsillugit. Aap, aamma makerikalappaa. Tassa kinngusaartut unammisut ataatsikkut marluk kinnguseqattaarlutik unammipput. Dommereqarfiit marluupput. Aappaa sissap avataani puttasumi. Taavalu sissap killingani. Immaqa qulinnguani naliliisartoq aappaa inissisimavoq. Kaali. Aap. Ataaseq marluk pingasut. Sisamat. Tassa pallortillugu assakaavoq Karl Kleist. 10 sekundit ingerlanerani qasseriarluni makinnera apeqqutaalluni pointilerneqassaaq. Illuanut qanormitaava? Tassa qaannap Masianut pallorluni. Sapinngisamik palloqqaarniarsarissaaq taamaalilluni oqitsunnguamik kinngusaarneq ingerlassinnaagamiuk. Aap. Ataaseq. Tusaasinnaavarput. Paataata Kallua immap naqqanut qaarsumut tuppallattoq. Avalaamilaarluni misileeqqissaaq. Kinnguseqattaarfia perajoqakujukkami. Pingaartumik sissaq qaninnerusortaani. Aap. Tassa minutsi ingerlapalluttarsimagunarpoq aamma ilaa. Aap, suu. Minutsi 30 iluanni. Aap. Tassa pikkorissuni sukkasoorujussuarmik minutsi ingerlasarput. Timmisartarsuup qulaappalukkaatigut. Ipi. Aap, tassa Karl Kleist malinnaaffigatsigu pallortillugu assakaaneq iluatsinngitsoorpaa illuanut. Illuatungaanut misilikkamiuk siullermik torrallaariarluni massakkut illuanut iluatsinnginnamiuk misileeqqippoq. Ataaseq marluk pingasut. Aap, tassa nerfallaallugu massakkut ingerlappaa. Nerfallaallugu assakaaneq. Aap. Aap, takanna kinngusaqattaartut marluullutik assakaapput. 10 sekundit iluanni sapinngisamik amerlanerpaanik makeriarniarlutik. Aap. Aap, tassa taava Karl Kleist avattamik. Tassa avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu makeriassaaq. Illuanut, illuanullu. Uani ikkusserpiartoqarsinnaannginnami. Tamaasa makippat. Uanga. Alatsisaama. Hallo? Alatsisaama. Ja. Qulaatigut allagartaqalerput. Tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq. Angutit inersimasut 20-34 akornanni ukiullit. Aamma taava 10 sekundit iluanni. 10 sekundit iluanni. Marluk. Pingasut. Isigissinnaava? Tassa Karl Kleist. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu tassa periartussaavoq utaqqiunerami. Aana avataatungaani. Avataatungaaniittoq. Avattami aamma misiliiniarpasippoq. Soorluuna ingiaqatigiippajaartut. Aap, suu. Karl Kleist utaqqivoq. Taava Marco Rasmussen piareerpoq. Ataami misililerpara piareersimassavat. Aap, tassa Marco Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq massakkut. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap silarsuanut qilerullugu makerialerpoq. Assimi anginermiippoq. Aap. Yes. Iluatsippaa. Taava aappalugu imaateqqaarlugu. Oj, nå. Karl Kleist, Norsamik. Qanillissuunga? Kiapi. Marco Rasmussen avattamik siullermeerami iluatsikkamiuk massakkut illuanut. Aap, iluatsippaa aamma. Avataq kingulliungaatsiarluni appakarpoq. Ilulissani timmisartoqarnermik qulaavaaginnavikkamisigut. Qulimiguulik massakkut qulaaqqippoq. Aap. Ajunngikkaasi isumaqarpoq qimaattorujussuussasoq. Takorluukkanni oqinaarneruvoq. Ha? Kiguppaq. Kiguppaqqussuusamu. Nå, taamaattoqunngilaq. Mark Rasmussen Norsamik misiliilerpoq. Makua. Tomater. Uppassuatsut. Naamik, Norsaq naamik. Norsaq naamik. Norsamik naaminngooq Mark Rasmussen Qaqortoq. Naassatak naamik. Kaali, paatit. Naamik. Nej. Soorlumi ajorpasinngitsoq. Ja. Soorlumi ajorpasinngitsoq. Aap. Mark Rasmussen pusilluni paarniarpoq. Taavalu Karl Kleist. Avataq. Isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu misilinniarpaa. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Aap, pusippoq. Aap. Iluatsippaa. Kinngusitaaqqingaja. Taava illuatungaanut aalajangeriarlugu aamma illuanut misilissaaq. Ajunngikkaluartusup imaluunniit. Ajunngilaq. Aluu, uanga Kalimut teqarpoq. Aap, Marco Rasmussen Qaqortoq. Pusilluni paarniarpoq. Marco Rasmussen. Pusippoq. Qassit meterissaammi taava? 6 meter. Marco Rasmussen Qaqortoq 6 meteri pusilluni paarpaa. Sukangavallaaraanga puttalleriasaartarami. 6 meter! Aap, 6 meter. Aatsaannguartuusussuup ila sukangagaanga taamaattaaq. Aarueqarnerma. Ha? Naamik. Nusitsisavit? Qanoq ittarpa? Paatitit aqqutigissavatit. Uunga. Aap. Taava nusulerpatit, kinngussaatit, kinnguusassaatit. Taava nusullutit aallartissavatit aatsaat. Taava una unkaliinnarlugu. Aap. Aa, tassami. Uunga noqissavat. Unammisut. Uunga. Ajortit. 20.34. Tunngatillugu taakkunani tullinnguuppoq Salik Rasmussen. Aap, Karl Kleist aamma Arittamik. Illuanut iluatsippaa. Aamma Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Taakkua piareersaqquneqarput. Marco Rasmussen nusutsilluni misiliiniarpaa. Nusussisinnaasut angutit tallimat maani pisariaqartippagut. Pissanganaq. Angutinik tallimanik. Pareqqassavara. Angutit tallimat nusutsisinnaasut maani dommereqarfimmut aggiinnassapput. Kaaleeraq nusutsisussat tallimaasarnerat sumi tunngaveqarpa? Tassa nusutaq qajaq pingaartumik takinerulluni silinnerugaangami oqimaatsorujussuugami. Taamaattumik tassa naammattarput taakku angutit tallimat. Nukittuut tallimat. Arpaliussillutik nusutsisarput. Ujarneq Tobiassen. Taakkua kinngisaqattaartussat piareersimagunik periarnissaminnut ikiinnarsinnaapput. Nusutsisussat piareersarput aakakkua. Unammisunut normusi dommereqarfimmut tunniunneqartassapput takitiinnarnagit. Aap, taamaasillutik normut takusinnaanngussavagut. Aap. Suu. Tassa takusinnaavara aana unammisut normui nivinngarneqalersut aamma siulleq startnummer 83 nivinngarneqarpoq. Taamaalilluni takusinnaanerussagatsigu kikkorpiaat. Aap, kikkorpiaat unamminersut. Periarnitsamut siulliit ukuusut: Salik Rasmussen, Qaqortoq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, Jens Christian Davidsen, Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Pavia Lynge, Nuuk, Noah Sisimiut, Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Taakkua siulliit piareersimasut ikiinnariaapput. Paasisarpugut Rasmussen, Qaqortoq, unissimavoq. Tulliuttut Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen. Piareersimasut arlaat ukua taavilerikkagut. Utoqqatserpunga taakkunani taanngikkaanni angutit piareersimasut siulliit periarnissaminnut ikeeraannarsinnaapput. Atii tulleriinneri malinngikkaluarlugit. Pavia Tassa Karl Kleist aana assaannarminik makittaqattaarpoq. Aappaalu Marco Rasmussen nusutsikkaluttuarluni aana piareersarpoq. Sinni nusutsikkami 13 metererpoq ilaa. Suna? Sinni nusutsikkami 13 meterernikuuvoq. Aa, pusilluni paarluni aat 13 meter. Nusutsikkami. Pusilluni. Nusutsittut meter. Kukkusorpara taannartaa. Aakkua nusutsisussat angutit tallimat piareerluinnaqqapput. Aap. Nusutsillutik aallartipput. Tassa iluatsippallaanngilaq aamma aatsaat misiliigunarami. Tassa tamakkua sungiusarnermi misileqqaagassaagaluaramik. Misileqqinniarpaanngooq. Periutsit amerlanermut taputartuuttuuleraluarakkit. Aa. Tassa misilittarsimasuuguniuk iluatsissagaluarpaa immaqa. Tassa sungiusaqqaagassagami tamakku. Assinas qaseqqulaarsi. Sooruna taanna soorneqaanavit. Aap, Marco Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq misileeqqinniarpoq nusutsilluni. Nusutsisussat piareeqqapput. Tassa nusutsipput tassa kinnguvoq. Tassa paatimi aqunneri misilittarnikuunnginnamigit iluatsinngitsoorpaa. Ja. Marco Rasmussenimut. Oqimaatsorujussuusarami. Qujavugut. Paatit aqunnissaat. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Qujanaq. Aap, taamaalilluni angutini inersimasuni unammisoq siulleq naammassivoq. Marco Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Aappaa Nuumminngaanneersoq Karl Kleist suli ingerlavoq. Takusinnaasakka malillugit soorluuna Ujarak ujaqqamik makissuteqarniarluni misiliisoq. Karl Aana skærmip aappaani. Aana. Takusinnaavarput, aap. Aana. Aap, tallit paarlatsillugit timaannarmik aperineqarpallappoq. Maannaami. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, unippoq. Aap, Karl Kleist Nuumminngaanneersoq pusilluni paarniarpasippoq. Taava meteri allunaasami sanaaq. Qajaata kinguata kinguanut aalajangerneqassaaq. Aap, Karl Kleist piareersarpoq aana anernini iluarsartuuppaa aqqaamasussaagami. Issanganaq. Aap, pusippoq. Inuuissiortoq. Aap. 6 meter. 6 meter. Aap, 6 meter. 6 meter. Eqqaamasakka malillugit rekordiusumik massakkumut pusilluni paarneq 33 meteriuvoq. Assaa, qanga pisimasoq. Qangalili. Qangarsuarli. Nusutsissanersoq. Pissanganaq. Sumi unammisoqarmat eqqaamaviuk? Suna? Sumi unammisoqarmat? Eqqaamanngilara sorpiamiunersoq. Napisoornissaanut eqqarsaatigisoq. Qeqqata tungaanut peqanngingajapput. Arsummioq massakkut Qaqortumiinngikkuni sumiinnerpoq. Karl Larsen. Taanna rekordia suli anguneqarunannginnami. Assaa. Aqqaamartorujussuugami. Tassa immikkut taanna sungiusagassaasimassooq aqqaamasinnaanera. Tassami aqqaamaneq ilaa. Taava sukkasuumik paarniarsarineq. Teknikkilu. Aap. Aamma teknikkiinnaagami aamma. Suu. Tassa puseriarluni, inuttaa immaqa iluaniikkami taava paatit qaannap imaattuata naqqata qulaani killormut taava paartarpoq. Yes. Aap, Karl Kleist. Nusutsisussat, kom. Aarit, aggersarneqarput. Kleist, inuuissiortoq, nusutsissaavoq. Aap, Karl Kleist. Inuuissiortoq, pilluarit. Qanortoq inuumersorit. Inuuissiorninni taakkulluta. Tamatta nuannaarpugut. Skålerta pitsaamik taakkulluta. Tamatta. Nikuippugut. Inuumersoqullu qaqqusisoq. Ullorsiortoq una. Kali Nuummersorli, en, to, tre. Aap. Inuuissiortoq. Tassa erinarsorfigineqarpoq. Paasitinneqarpugut Simmiup puasin tiniteqilaameersoq, 11-nik aamma ullumikkut ukioqalerpoq. Aap. Suu. Pilluaqquarput. Pilluaqquagut inuuissiortut, aamma katiffissiortut Rita Bjørnilu ukiut 31-nngortorsiortut pilluaqquagut. Aap. Taakku nukappiaqqat marluk aamma nalunnguarnialerunarput. Kissakkiartorpugut manna aallakaatitsivip seqini tassa nuisussaassooq ualivallaartinnagu. Soorlu maani ippernaaq kulikilliartorusaartut. Naamilumi paarsiussaqaraanga. Naamilumi paarsiussaqaraanga. Qajarami qupippat, napippat. Karl Kleist pissangarpalulluni. Avammukarpoq aana nunatittussaalluni. Inissisimanera. Saamimmoortoorpasikka. Talerpimmut. Kattaasu kanganiaas. Ha? Unnus tikkusuttum. Talerpimmut. Norsaq ila illuaniittussaagunara. Immaqqarsuarlugu. Kalerallu misilinnikuuiuk taamatut Uanga ataasiaannarlugu misilinnikuuara. Kisianni unammillu sungiusaannarlugu. Unammillugu misilinnikuunngilara. Qanoq ippa? Oqimaatsorujussuup paasinik aqunniarsaralugu. Nukittuusariaqarpoq. Siumorlunga. Aappaanut. Aamma annernissaq qaninnerugami inassutigineqarpallaanngikkaluarpoq. Taamani utoqqartatsinninngaanniit aamma qitornaq. Ila qitornaq annertoqarsinnaagami qitikkut. Taamaattumik sungiusaqqaagassaagami. Kingullunga. Sukkut. Tassa ilumoortuuguni nusutsinneq. Inuup qajartortup sianigisaqannginnerani pisarami. Taava uani nusutsittuusaarnermi piareersimaqqaariarlutik aatsaat. Tassami. Taava nusutsittussaq oqaraangaatsiaq aallartarpoq nusutsiut. Uani kisiannili piviusumi killormoorpoq. Qajartortup nalusarpaa nusutsissanerluni. Ila nusutseriataarsinnaalluni. Qanoq sianigisaqannginnermi inuitsittarput tassa taanna ulorianarnerujussuuvoq. Pissanganaq. Taanna Karl Kleist. Aana piareersarpoq. Apisilleqqilaariarluni. Aap. Nusutsiussat. Piareeqqapput. Assa. Iluatsinngilaa. Tassa paatit aqunnera aqutsinissaq taanna ajornakusoortarami taamaalilluni qajaa siumut saakkami. Soorlu misileqqinniartoq. Karl Kleist, nusutsittuni misileqqissaavoq. Ajoqutaassaaq. Sikuaakasiukkuama. Maani. Angilaarami ataaseq. Allunaasarmat ilaa maaniippajaartussaavoq. Naa. Qala, tukiusaatilaassamaakunga. Aap, uunga. Aap, aap. Nutsuarparsinga. Uninnavaq. Qummooqattaarami. Luisa, Vaaralu. Kaali, paatit, ja, imukkanunga. Uunga. Aap. Taava, paatit immannguaq tunuulaanngualaarsagu. Kisianni imaalisornak. Tassa Pavia ilitsersuullattaavaa. Maani. Aap. Aap! Aap! Aap, iluatsippasikkaasoorlu. Aamma mikinerusussaaq siulitigaara. Tassa pointi mikineq. Aap. Tunniunneqarpoq. Okay. Kisiannimi aappassaani ingerlalluarneruvoq. Assa. Ii. Aap, taamaalilluni Karl Kleist Nuumminngaanneersoq ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermini naammassivoq. Taava tullissai. Tullissaata normui nivinngarneqartuugaluarpata takusinnaassagaluarpugut kikkorpiaassanersut. Tassa uku allattorsimaffiit tulleriiaarnerit atorpallaarniannginnamik, kinngusaqattaarneq sukkanerusumik ingerlanneqarniassammat. Tassa marlukkaartinneqarput. Fødselsdagsbarnet. Ja. Siger vi tak til Karl Kleist. Tulliuttut. Kununnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Jens Christian. Tullissaat piareernissaat tungaanut immaqa nipilersuutinnguamik atuisinnaavugut. Ilumut tassa CC appissinnaasuuppat nipilersuummik. Yes, Jesper. Og de er muted. Qinigaatileqaaq. Nalunngilara nuannersisoq. Nuannersisoq. Nalunngilara. Upernaamut pivugut maannami. Aatinnga seqineq qilammi kisimi. Tavunga pivunga maannami. Kussangit supigaamik aput aatitaammat. Nangillugu aallakaatitsinerput nangillugu massakkut takusinnaavarput Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq normu 84-imik. Normulik. Aap, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq angutini inersimasuni peqataasoq. Aammalu siorna Qajartullammanngortoq massakkut kinngusaqattaarluni aallartereerpoq. Aak periagassi tulleriiaaginnavillugit ingerlappai. Sukkasuumik. Tassa aariammillugu aamma iluatsikkamiuk massakkut Kingup apummaatigut. Kingup Max apummaatigut. Audibert. Isigalarpaa. Kingup apummaatigut misileqqinniarpoq. Timaataarmi nuereeraluarluni tassa uteqqittoorami. Taava illuanut qanormi taava. Kingup apummaatigut taamaatiinnarpaa taava siukkut tunusummillugu. Aap, siukkut tunusummillugu iluatsippaa aamma illuanoortussaassavaa. Qanormigooq, aap. Taava kingukkut tunusummillugu. Akerikatappaa illuanummi. Illuanut. Kingukkut tunusummillugu. Kinguoq. Aap. Iluatsippaa taava massakkut Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik. Aap, kusinavimmik arriitsuatsiannguamik makippaa. Taava illuanut. Oj. Aap. Paatip kallua nuermillugu illuinnarmik. Pereeramiuk massakkut qiperuussineq, paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Tassa pusiveriarluni qiperuussaaq. Tassa pusivitsinnani qiperuussilereersinnaagaluarpoq. Tassa akuerisimagamiuk pilluanut aperivaa pissanersoq. Aap, uanga apeqqusissagaluarpara aatsaannguaq qiperuussineq. Massakkut masikkut aalatsineq. Aap, oqigalugu assut taakku masikkut aalatsineq. Ingerlappaa taava isserfikkut aalatsineq. Turistinaasiit angallassuat angallatigigunarpaat suunerpoq. Soorlu politiit angallataat. Politiit angallataat. Malliortitsingaatsiassagunarpoq. Suu. Kingaattunnguamik ingerlaraluarpoq kisianni. Assa. Nipi. Kununnguaq aatsaannguaq oqartusaavara sarfarnera malugigaa. Aap, Kununnguaq. Isserfikkut aalatsineq. Iluatsinnginnamiuk. Isserfikkut aalatsineq Kununnguup iluatsinngitsooramiuk tullianut nuuginnarpoq. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni. Aap, iluatsippaa. Taava illuanut. Soorlu ukiut malinnarsitaalersimasoq. Isumaqataanarpa? Unammisut aapparivaa Ujarneq Tobiassen, nummer 92. Aajuna. Suminngaanneersoq? Nuumminngaanniit Ujarneq Tobiassen. Ujarneq. Ja. Assimi anginermiippoq Kununnguaq Davidsen. Unammisussaassapput. Pissanganaq. Ujarneq aamma pikkorilluinnartuugami. Aamma iluatsinngilaa sapangikkamiuk. Misileqqissagunnarsivaa. Naamik. Tassa Kunuunnguaq qanoq ataatigut ipilaarlugu torrallagillu makippaa. Allani naammassilerpummi. Qaannap ataatigut ipilaarlugu illuanut Kunuunnguup makereerpaa aana arriitsuatsiarsuarmik makikkiartuaaraluarluni unippoq. Kunuunnguaq ungersorami qasunganaarsimagamiuk, uunaramiuk aajuna sukaterigami ungersorluni. Aappaa Ujarneq suppiasunut ingerlalluartorujussuuvoq. Kunuunnguaq qaannap ataatigut ipilaarlugu misileqqippaa, taanna itigaruniuk tassa sunngitsoortussaavoq. Pigaluarpoq, pigaluarpoq taaka. Aamma itigarpaa. Saapu. Qajaraana aallartoorpasigunartuaat. Aap, Kunuunnguaq pallortilluassagaaneq 10 sekundit ingerlaneranni qasseriassaammi taava masikkut aamma nerpallaallugu. Kunuunnguaq assagaalerpoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tassa masikkut assagaavoq. Aamma illuanut masikkut pallortillugu ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aap. Taava massakkut nerfallaallugu. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Nerfallaallugu assagaaneq, ataaseq, marluk. Pingasut. Sisamat. Aap. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aap, Kunuunnguaq Davidsen sisamariarluni assagaavoq. 10 sekundit iluani. Taava massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Qujanaq Tobiassen ingerlaarpoq massakkut. Paatip kallua atuarmillugu illuinnarmik kusanarluinnartumik makippoq. Aamma illuanoortussaassaaq. Aap, aqqisseqqissaarluni arriitsuatsiannguamik makippoq. Qiperuussineq. Qiperuussineq. Qiperuussineruna allatut makittaraat. Taama aallaqqasoqanngikkaluarpoq. Kununnguaq aamma akuerigamikku aamma Ujarneq aamma asserluinnaani pigami. Tassa kinguffimmikkut, kinguffimmik nalaatigut puttutiinnartussaagaluarput. Illuatungaatigut makinnatik tassami. Ujarneq. Kakkaak Sukkaq. Masikkut aalatsilluni oqigisuararsuullugu Ujarnerup makippai. Taava Isserfikkut aalatsineq. Aap, aamma makippaa Isserfikkut aalatsineq illuanummi. Masikkut aalatsineq aamma illuanut torrallalluinnarlugu Ujarnerup makippaa. Taava massakkut tallipaarlatsillugit Masikkut. Kununnguaq aana Avataq qaannap sinarsuani qilerullugu oqigisuararsuullugu aamma makippoq. Taava Ujarneq tallipaarlatsillugit makikkamiuk aamma illuanut makeqqippoq aamma. Saanikka. Iluatsivillugu. Saanikka kiinannit. Taava Ujarneq qaannap anaatigut ipilaarlugu massakkut. Umersornerani. Nilleqaaq aamma. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Aana makerikalappoq. Aamma illuanut. Paatiniluunniit nikisinngilai, qanga makereerpoq. 16. Kununnguaq. Avataq. Qaannap sinarsuani qilerlugu. Aa, perikalassimavaa. Aana. Norsamik. Norsamik pallortillugu. Imaluunniit. Naak. Norsamik Masikkut. Kununnguup illugiissiinnarluni pivai. Taava Ujarneq assakaavoq. 10 sekundit iluanni qasseriassaammi taava. Tre. 4. Aap. Ujarneq illuanut ussakaassaaq. En. Marluk. Pingasut. Pingasut. Kunuunnguaq aamma Norsamik makeqattaarpoq. Norsamik kingukkut Kunuunnguaq. Aap, Norsamik kingukkut. Sapersaatiginngivillu Kunuunnguup makippaa. Illuanullu. Taava Ujarneq aana nerfallaallugu assakaavoq. Marloriarpoq. Ujarneq misileqqinniarpaa. Kunuunnguup illuanut tassa Norsamik kingukkut itigarpaa. Illuatungaanut torrallariarlugu. Massakkut Norsamik nerfallaallugu kusanaammik makippaa Kunuunnguup. Ujarneq. Nerfallaallugu assakaaneq. Aap. Torrallavillugu taamannariarpoq. Taava Ujarneq avattamik misiliissaaq. Kunuunnguaq assaannarminik. Kinnguvoq. Ai, makilluinnaraluarluni uteqqippoq. Tassa assammik. Assammik masikkut itigalaarpaa. Naamik, nerfallaatippallaannaq. Aap, assammik nerfallaallugu. Ajorpasikka. Aap, assammik nerfallaallugu Kunuunnguup sapianamut makippaa illuanummi. Aap, aamma oqigalugu makippoq. Aap, taava assak peqillugu. Bordtennis arsaanik tigusissaaq. Taanna eqillugu, assanik peqillugu makeriartussaavoq. Aap. Tassa assak peqillugu makeriarnermi assak siaartoorneqarsinnaagami. Taava taamaalilluni bordtennis arsaq peqarneqaruni puttallarpat taava makeriarneq atorsinnaatinneqanngilaq, massakkut Kunuunnguup iluatseqqissaarlugu makippaa assak peqillugu. Nerfallaallugu. Taava illuanut qanormi taava. Aap, aamma iluatseqqissaarpaa assak peqillugu. Illugit illugit iluatsippai Kunuunnguup Sisimiuninngaanneersup. Taava massakkut Tullinnguup ujaqqamik tigumissarluni. Ajornanga. Ujaqqamik. Ha? Ha? Suunermillu assut. Una qinngarnaannarami kataqattaarpoq. Aana kinngusaqattaartoq aappaa Ujarneq Tobiassen, Avataq. Qaannap sinarsuarmi qilerullugu aana makerigalappoq aamma. Taava illuanoortussaassaaq. Ha? 22. Nerfallaatiinnassaqaaq. Kunuunnguaq Davidsen ujaqqamik tigumissarluni nerfallaallugu makeriarniarpaa. Aap, sukkaq. Makerikalappaa illuanummi qanormigooq. Kunuunnguaq. Aap, illuanut aamma ujaqqamik tigumissarluni torrallavillugu makippaa. Taava massakkut ikusaannarmik qanormi taava Kunuunnguaq pissava. Ujarneq Norsamik makeqattaalerpoq. Ha? Norsamik masikkut. Kusanagimik makippaa aamma illuanut. Kunuunnguaq ikusaannarmeerniarpoq. Tassa assammik pukusuk pateqqassavaa ikutsini sanimoortillugu taavalu kinngoriarluni ikusaannarmini makeriassaaq. Aap, Kunuunnguup ikusaannarmik aamma iluatsippaa. Taava immaqa pukutsumi pateqqanera immaqa peertoorsimavaa, taamaattumik aperineqarpoq misileqqissaneraa. Kunuunnguup tassa ikusaannarminik misileqqilerpaa. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Ikusaannarmik. Aap. Falck Kunuunnguaq Davidsen. Aa, siumut. Imerlugara naak. Pusilluni paarniarpoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Aana Ujarneq Tobiassen. Assaannarminik. Manna mamaannum. Assaannarminik makeqattaarpoq. Ii, immappalussimavoq. Aap, Ujarneq assammik kingukkut iluatsippaa. Ungataata tungaani Kunuunnguaq pusilluni. Pusilluni paarnialerpoq. Ujarneq assammik kingukkut itigalaarlugu. Ha? Uku umiatsiaat tungaanoornianngikkaluarpoq. Aap. Tamaani. Suu. Ujarneq Tobiassen assammik kingukkut iluatsippaa. Ujarniarak. Taava massakkut assammik nerfallaallugu kusanaavimmik makippoq. Kunuunnguaq pusilluni paarniarluni aana anersaartoqqaarpoq. Aap. Pusippoq. Paarluni aallartilluni qassit meterissaammi taava. Ullormut 13 meterertut ila ungasinnersaavoq. Fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, ej, 11 soorlu. Aap, immaqa 12 meter. Qassit meter? 13. Ja. Kunuunnguaq Davidsen 13 meter. Ja. Sinniaq. Aap. Aamma 13 meternikuugami. Aap. Suu. Sinniaq Tobiassen inuusuttuaqqani 13 meternikuuvoq, aamma Kunuunnguaq massakkut 13 metererpoq. 13 meter paarsimarai. Kunuunnguaq Davidsen nusutsinniarpoq aamma. Angutit tallimat. Piareerneqarput, Kunuunnguaq nusutsinniarpoq. Kaalera, uku unammisut marluk ingerlarsortorujussuupput ilaa. Aap. Tassa Ujarneq Aamma qatanngutimisulli pikkorissorujussuugami. Kunuunnguaq ukiorpaalussuanngorpoq tassa pissartaaseqattaarluni aamma. Kisianni massakkut aallartikkami oqarpoq soorlumi ukiuuvoq malunnarsisimasut. Tassa Kunuunnguaq Davidsen massakkut nusutsittuusaarneq ingerlanniarpaa. Tassa Karl Lynge nusutsikkami aappassaani misilikkamiuk, unikkamik pusikkami kingulluni ilaa. Uani allaqqavoq nusutsinneq kinngunani iluarisamut. Aap, tassa. Taava qanoq dommeri aalajangersimassanerpaat paasiumaarparput. Aap. Qaminnguatsiarpaa una ilaa. Ja. Tassa oqaluffiup ataa innukkiartuaarusaarpoq. Massakkut pingasunnguliippoq. Ullaaq unammisut quleqeqqa aallartipput. Massakkut pingasunngorpoq. Kunuunnguaq Davidsen piareersarpoq. Assimi anginermiittoq. Ujarneq, ujaqqamik tigumisserluni. Aap, iluatsippaa nerfallaallugu. Taava illuanut. Aamma iluatsippaa. Taava Kunuunnguaq piareersarpoq nusutsinnissaminut. Kunuunnguaq. Aap, Kunuunnguaq tassa nusutsippoq massakkut. Tassa kinngugami. 2 minutsinnguaq suli sinnerai. Aap. Aperineqarpoq misileqqissaneraa. Aap, Kunuunnguup misileqqinnialerpaa. Ujarneq ikusaannarmik misilikkunaraluarpaa takulluannginnakku. Assimi mikinermiippoq Ujarneq. Kunuunnguaq misileeqqinniarpoq. Nusutsinneq kingunani iluarisamut. Tassa talerpimmut saamimmulluunniit nammineq tassa aalajangertussaagamiuk iluarisamut taamaammat allaqqavoq. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, avalaallaqqilaareerluni. Aap, piareersarpoq. Aana, niaqorluunniit. Assa. Timaaluunniit morsunngilaq, torrallavillugu nunatsippoq. Assorooqataavugut. Aap. Ja, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Torrak. Aap, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, taamaalilluni ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi inersimasuni naammassivoq. Piareersimasoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Startnormu aggitilaarparsi. Ikinga. Kinngusaartuni Ujarneq Tobiassen piareeringajalermat. Tullinngiittuussaq. Ujarneq Tobiassen pusilluni paarniarpoq. Tulliit piareersimaqquneqarput Jens Christian Davidsen, Noah Tion Davidsen, tamarmik Sisimiuninngaanniit. Ja, tullinnguuttut tassaapput Jens Christian Davidsen Sisimiuniit, taavalu Noah Tion Davidsen aamma Sisimiuniit. Ujarneq Tobiassen massakkut pusilluni paarluni aallarpoq. Qassit meterissaammi taava? Kakkammi. Aap. Qassit meterimmi taava? 9. 9 meter. Aa, 10 meter. Aa, 9, 9. 9 meter. Taava takussavarput Ujarneq Tobiassen nusutsittuusaassanersoq. Aap, angaasorujussuaq aperineqarami. Angutinik nusutsisinnaasunik pingasunik. Pingasut. Stærke mandfolk. Tak. Aap, tassa angutit nukittuut tallimat nusutsisussaammata. Aakkua ammukaapput. Sisamat taava tallimaajussaapput. Aap, tallimassaat taanna takkuppoq. Ujarneq Tobiassen nusutsinniarluni piareersarpoq, nusutsisussat naammassipput. Hans Peter Jeremiassen taaka piareersarpoq kinngusaqattaarluni unamminissaminut. Sisimiut. Tassa Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Unamminermini kusanarluinnartumik soorlu angusaqarniartoq. Periagassat 35-sut tamangajalluinnaasa iluatsikkunaramigit. Taava massakkut takussavarput. Aap. Kusanarluinnartumik nusutsippoq. Masikkut aalatsilluni. Ii, paatineq qullarpaat. Taamaallaat. Ujarneq Tobiassen Nuuk, qujavugut. Aap, taamaalilluni Ujarneq Tobiassen. Jee! Quttaserpoq. Taava quttasumi ataataa qitippoq. Pavia Tobiassen. Quttasivissorpoq. Aap, quttasuni. Ujarneq Tobiassen tassa angutit ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarneranni kusanarluinnartumik takutitsivoq. Aatsaannguaq oqaatigineqartutut Sisimiormiut marluk tullinnguukkunarput. Tassa Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq normu 86, taavalu Noah John Davidsen Sisimiuneersoq normu 89. Aap. Tullinnguupput. Sisimiormiut marluk. Tuukkannanniuttut Sisimiuninngaanneersut tulleriiaataaginnarniarput taakkua. Uku angutit 35-49 piareersarneqarput, ukuusut Abel Jakobsen. Qaqortoq. Wilhelm Inge Nuuk, Aaron Kastner Qaqortoq. Taavalu Max Artebat, 50-59 ukiulinni sinitulaamik piareersarsinnaannginnik aallartiinnariaapput piareeqqasit. Ukua tuukkannanniuttut sinneri tulleriiaannartut ingerlassammata. Pavia Tobiassen naliliisartareerani aamma kinngisaarumaarpoq. Piareersarnerisa nalaanni nipilersuummik akunniliisuugutta. Uku tullinnguuttut piareersarnissaat. Maani isiginnaarfiit nalaani pujortarneq inatseqqitaavoq. Aammalu eqqaaviit atortuaqquneqarput ikioqatigiikkit oqinnerusut. Tulliisa piareernissaata tungaanut nipilersuummik akunniliilaassuugut.